Long tongo, YTF long live, long live, long live, TWF long live, long live, long live, YTF long live, long live, long live, Tipra Motha long live. Bari kamio chini kwbangma bodolni IPFT ni, CPM ni, BJP ni bodol yakarwi chini bubagrani logi Greater Tipraland no hamjagwi yapri soi phaikha 24 family ni 71 voter. Hwnkhe tini borokno chwng khabai khubai lamsogo, tini chini o panda phainai chini sports ni EM, chini MDC tei chini Simna block committee ni joto leaders, chini YTF ni president, TWF ni president, borok joto phai manjakjak, chini district level ni bo joto phai manjakjak. Haini bagwi chwng salbrum brum no chini Simna amchaio miya bo chwng Notun Bazar o khlai kha, omo hai kheno aro bo 26 family ni 71 voter no, tei tini bo haino hai o jaga khna bo soni bo salbrum brum no omo hai khe chwngno kobogwi tongo, chwng thangwi jora rina simi se chini tabuk. Haini bagwi chini bubagrani je last fight, chini fighting, eko chini choba, chwng choyaui no khai tongnai, chini Tiprasa rokno chwng mwthangnani je lama, babo bubagrani bisingtwi no wngnai, haini bagwi chwng bebak Tiprasa joto bubagrano logi rithai. Hambai. Bo bodolni bisi bang? Tini o jaga IPFT ni tongo, BJP ni tongo, tei CPM ni bo tongo. Hambai.